Tallinna linn, Eesti hotellide ja restoranide liit ja aktsiaselts Tallinna Vesi alustasid kampaaniaga, mis kutsub ühinema keskkonnast hoolivaid toitlustusettevõtteid, kes pakuvad linlastele ja oma külalistele joogiks pudelivee asemel kraanivett. Kraanivesi on pudeliveest 10-90 korda ressursisäästlikum, sõltuvalt transpordikulust ehk sellest, kui kaugelt vett transporditakse. Pudelivee kaugemalt toomine kulutab loodusvarasid märkimisväärselt rohkem. Ka pudeli ümbertöötlemine nõuab märkimisväärselt ressurssi. Tühje pudeleid tuleb taas transportida ja edasi käidelda, sorteerida, purustada ja veelkord transportida.